Weh yuh seh yuh mother over now? Eh? Cocky. Eh? I want five beans now. Look, this can't buy the breakfast. Mi seh mi a go give yuh money, man. Then tell mi weh yuh seh yuh mother over now. Cocky. See mi give yuh money already, yuh know, mi nah tell yuh lie. Weh yuh seh now? Tell mi wah a gwaan. Man cocky. Eh. But he left mi now. Yes. So yuh mad over man, yuh seh? And how long now yuh mad? 8 year now. Eh. How long mi a talk to yuh, mi mad, yuh know? Mi never know. Then mi did tell yuh already. Mi never know. Mi did tell yuh already, man. How long mi a talk to yuh, mi mad? Eh, so how yuh know seh a mad yuh mad? Di nurse dem tell mi so, and mi talk, mi a much a garbage, and mi nah bathe and dem something deh. Eh. Then mi seh nah bathe back and dem something deh. Eh. So man still look yuh like how yuh mad? No. Eh. So how dem know seh yuh mad? Di man dem, when dem a look yuh? Dem see mi dirty and a much a garbage and. Oh. So how yuh find a garbage fi eat? Food. Eh. So how yuh food smell? Sour. And yuh still eat it? Yes. Eh. So then yuh better yuh ask somebody fi food more eat it sour one. Dem nah give mi. Wah mek? Mi nuh know. So yuh feel like how yuh mad? Mi fuck up yah, man. Eh. How yuh seh yuh feel? Fuck up. Real man. Why yuh haffi go mek one pastor pray fi yuh though? Yuh nuh go a church and so? So yuh tell di pastor seh yuh mad? And wah him seh? Him pray fi mi. Eh, so yuh feel better when him pray fi yuh? No. Eh? Okay. So wah yuh a go do again like when pastor nuh can help yuh? Nothing can help mi. Now mi just stay mad same way. Eh? And a wah yuh seh mad yah again? Wah yuh seh mad yah? Cocky. Wah yuh do, yuh fret over it or yuh get too much? A too much mi did get. And yuh just freak out. Now mi just freak out, get off a mi head.